Lagi comeback. Iya, comeback, iya lah tuh, malah. Vegas tak boleh, Las Vegas juga tak boleh. Kira-kira itu bukan dia kan, dia syuting. Sama lagi. Wasit memimpin pertandingan pada malam hari ini, Bungsu Lesen 1 Bukittinggi, Lesen 2 Bukittinggi. Referee, selamat bertanding dan terima kasih. Bale! Ayo, semangat, Gibson! Lagi, lagi, lagi. Terus. Sabar, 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 satu sini. Jangan turun pakai ancor-ancor ini, bagus. Lima. Tarik. Jangan tarik. Ini itu banyak. Jalan, jalan, jalan. Sabar, sabar, sabar. Ini tidak usah, tidak usah. Maju kiri, Wilson. Ayo. Sini. Tahan bola, tahan bola. Hei! Masih. Pergantian pemain dari SD masuk Farid dengan nomor punggung 9, keluar Malino dengan nomor punggung 24. Ya Allah. Ayo. Pulang dia masih. Dia tendang bola kan. Shoot! Tambahan di sini saja. Apa iki? Ah. Iko, lari. Mulai. Aduh, kenapa? Ayo, langsung kaluar. Cari Malino pergi apa? Cari Malino, Malino tinggalin. Belakang. Dikit yang dua. Mundur, mundur, tambah. Tambah, tambah, mundur, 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 sabar. Lari-lari itu. Barman juga mau bawa tribun ka bagaimana? Nomor 2 tuh. Apa lagi? Nomor 2. Nomor 2. Beta stres. Iyo. Tenang, tenang. Bola, bola. Maju, Lamito. Itu 2000. Tenang, Gibson. Gibson. Beta langsung rekam. Mungkin partai tambahan. Bosan, katong susah. Lumayan. Iyo. Katong tinggal tiga. Chelsea deng. Katong tunggu apa, satu? Aduh, sekalian. Bola, bola, bola. Udah. Wasit. Terjadi permainan dengan Ibuya masuk satu dengan nomor punggung 8, keluar dua dengan nomor punggung 05. Jauh.